¿Y te la llevas bien con Aló. tu ex? ¿Aló? ¿Con quién hablo? Ah, ¿ya me borraste de los contactos? ¿Y usted para qué me llama? ¿Qué necesidad tiene de estarme llamando? ¿Cuánto tiempo que usted y yo no tenemos nada? No, pues yo sé que no tenemos ni mierda, pero la estoy llamando para decirle de que ya me salió el permiso de conducir, oye. ¿Y yo qué con eso? ¿A mí luego qué me importa que tenga o no tenga permiso? Yo no tengo nada que ver con eso, ¿qué me importa? No, pues es que no es porque le importe, sino que es que le estoy desinformando para que cuando vaya a atravesar la calle tenga mucho cuidado, porque donde me la encuentre la levanto, oye.